Mukundo Reang. Hwnkhe parani bumung tamo? Kathalbari. Nwng tak boroni phaimani? Ang hokdi phaio. Hwnkhe nwng tabuk chwng to nukha nwng langa khorwi nwng thang tongmani mikhirang twlangwi. Hwnkhe boro twlang tongmani nwng? O Chan Kumar lamani bridge kwrwi tma kwrwi chwng yakung bai se mwkhwtwng nai berai phalo. Pata jaga chini yang nok. Yang bagan sagan khaimaya gari gora osudar chwng. Lama kwrwi. Nwng je phaimani tabuk je jaga mwkhwtwng phalai nai bwswk kilometer rok no? 3-4 kilometer thangya, 5 kilometer rok nai. Hwnkhe nwng sal brum brum da nwng omo hai khe mwkhwtwng rok, nwng omo hai khe bolongo nwng mwkhwtwng rutugwi omo hai khe daily nwng sal brum brum omo hai khe phalio? Ma phalo. Hwnkhe nwng belai da kosto wng nini omo hai bura boyoso nwng omo hai khe nwng langa horwi nwng omo hai khe mwkhwtwng phalaimani. Tamo khaina sa gari gora bo sida khe haino kosto khe ma phalkha ta. Hwnkhe tabuk nwng obo boro thangwi phalainai? Tabuk khe oro lano phalna main road o. O lahar kinaro? Hwnkhe salo bwswk rok manna phalai? Bwswk banani salo kono somoi 150, kono somoi 100, kono somoi 50, thik kwrwi bole. Hwnkhe 150 rok salo 50 rok manwi nongni songsar joto choli? Choli bai apho tamo khai mano ba je chadi ba choli ta. Hwnkhe tamo tamo rok phaljak? Mukhung rok phalo, gandri rok phalo, laiphang rok phalo. Hwnkhe je twlangmano phalai manbai na? Waisa waisa phalmano, waisa waisa phalmaya ta. Takhuk nini sinimung kisa rwdi. O, ani mung hwnkhe Jorna Mohon Tripura, o Chan Kumar Parani. Hwnkhe obo bo area ni bising kwlai? Mo to Kathalbari BC under o no kwlaio. Hwnkhe nongni para o tamo tamo jwngjal tong? Chini para o jwngjal hwnkhe twi ni kisa, twi ni problem, pura problem tongo chini para o twi. Hamya kua bo, kisa phano kaham kwrwi, joto kua chikonsa rok tongo, hinkhe oro no joto chwng para miliwi khogwi ma nwnglaio. Baksa baksa khe twi maya rok ma thanglaio waisa khai. O phung aisiri siri ni thangwi naisingwi dipor rok khai mano ta twi amtwi rok wng tongo. Hinkhe lama rok khe bomo hai nongni kamini? Chini lama hinkhe to tei sai se lab kwrwi kha chini iko tabuk lama hamya, lama kwkak khe gari phai maya hinkhe koto para rogo rugi wngo, hinkhe delivery rok wngkha hinkhe horo rogo, abo to kunu thik kwrwi rugi to, hinkhe chwng aphuru tamo khai waying khaui se balwi ma tublaio para ni borok ringlaiwi joto amtwi rok ta. Hinkhe obo je Ambasa bai bwswk kilometer rok no je nong kami? Ambasa bai to prai chini omo 15 theke dhoro na pura 20 kilometer rok wngnai chalmani Ambasa ni simi chini Chan Kumar Para. Hinkhe sak hamya rok wngkha hinkhe sak nai nogo twlangmani, hospital o twlangmani hinkhe aphuru hinkhe norok balai rogo ma twlango. Waying khaiwi balai tubuwi uko, TSR camp jora rok gari nahar lai thanglai ta. Hinkhe omo hai kuno accident incident omo hai rok da wngkha ba lama rogo omo hai khe langma chokha omo hai rok kuno mungsa omo hai rok da wngkha? Wngkha wngko, emne 2-3 mas rok wngkha na, bwskang wngkha bo thwimani kaisa ani nana no kwlaio, oro bwskango cycle accident wngmani, gari phaimaya ni karono bo langma cholangkha lama o no. Hinkhe tabuk norokni sanmung khe tamo tak norok tamo nai tak norok khe? Chwng naio, iko obo chwngno over bridge phano kisa khaiwi rimakha hwnkhe hamnai chwng, karon tamo hinkhe o over bridge ni bagwi chwng lama hamya, pura para borok joto chwng wngko mane sujug subida hai phano chwng thangnani himnani mui kwthwng kisa phalnani phano chwng poja balai se holwi ma tublaio, mairung tabuk bazar ni pai tukha hinkhe, bangra o balai se ma tublaio, kunu chini kunu gari gura bicycle tubuwi tunani kunu wngbo kwrwi. Hinkhe nokni o lama obo bisi bwswk wngkha, omo hai je lama hamya, twi ni biyal obo Bisi bwswk wngwi obo koi bosor wngkha na? Omo to bebak dukha bwle ma omo dhorona kom se 74 theke 75 bosor wngkha na amtwi rok wng tongkha para emni kwcham ta. Aphuru ni simi no lama hamya twi manthokya amtwi rok wng tongo. Hinkhe norokni je yango twi je biyal, twini biyal, hinkhe lama rok hamya, oborokno twi norok BDO office rogo no kunu memorandum rok kagoj rok kunu joma rok ri rikha? Abo rikha, rimani tabuk porjonto phaio ko, swkango kaisa phaijakno, hinkhe abo bo twi nungwi maya aroni twi hamya, iron kwbang, abo twi iron kwbang phano se twi cover wngya aroni bai. Pura chwng para kotorma nwngnani hinkhe twi kunu abo bai cover wngya ta. Bwswk family rok tongna para o? Chini oro to emni 850 rok poribar tongo. Hinkhe borok khe suru o je kaisa kua oro no joto twi nwngbaio? Aroni no ma nwngo. Tei kunu wngkha kwrwi kua rok. Hwnkhe o nok tola rogo kisa misa kua khuliwi ma nwnglaio. Abo bo hamya jabra kwlaio, wngkha kwlaio. Tamni yong tongo, kunu bithi riwi bo nwngnani kunu system kwrwi chini oro. Abono, abo haino choli ma tongo ta. Hinkhe nokni para o je neta him tongnai rok borok phai rogo na naiphai, tabuk jora sab sab phai naiphaikha? Tabuk jora to phaiya ko, phai naiphaiya ko ta. Hinkhe ta norok haste haphangno norok tamo kok kwchangnai, nokni je yang je nok kamini je biyalo twi obono twi haste haphangno tamo kok kwchangnai norok? Ani, ang kwcharna ma muchungma hai khe hai se, chwng je problem wng tongma rokno kisa solve khai rikha hwnkhe hamnai, hwnkhe tei ek number wngkha lama chaya, o bridge kaisa chwngno dakti dakti no chwngno khai rwmakha hwnkhe sanai. Obo bo bridge obo je o train ni o bridge obo? O rel lama bridge abo TSR camp tongo, aroni abo bridge wngnai wngnai hinwi sao, swkango tabuk porjonto kunu khaijak ya kho. Hinkhe chini para o school tongo, Chan Kumar JB school. Aro watwi rokni season wngkha hinkhe lama chaya, kunu bicycle bo phai maya, hinkhe kunu phai se maya wngo. Borok watwi hinkhe himwi bo phainani kunu wngkha kwrwi, lama hamya, bicycle bo tumaya, hinkhe borok school o bo kisa phainani phai maya wngo. Chini parani chwrairok phwrwngnani bo kaham khe somoi mote phwrwng maya, siri maya amtwi wng tong ta. Hinkhe je master rok khe khorok bwswk master rok tong? Master khoroknwi tongo oro chini parani. Hinkhe sal brum brum da borok khe phai? Eko tabuk maising season o to phai no tongo, hinkhe eko watwi season o hinkhe watwi ni bagwi phai maya, kono somoio watwi nokbar rok phaio, watwi kotor rok phaikha hinkhe phai maya wng ta. Hinkhe school nok rok khe kaham da? School nok to watwi phaikhe pura twi habaio. O chaya mat rok bo kwrwi kho tanjaya, o toilet kwrwi, school o twi kwrwi, amtwi wng tongo. Hinkhe school o khichuri rok obo chari da tong thik mote? School o khichuri chario, mai rok chario ta. Chini main somosya problem wngkha omo jaga o no, bridge kwrwini bagwi chwng problem wng tongo. Rugi sugi rok wngkha hwnkhe chwng oro no bisi problem, bridge tongkha hwnkhe chwng hamkamo, hwnkhe tarsara chwng tabuk para o rugi sugi wngwi phai phano chwng waying khaui se bali ma tubu hwnkhe oro phaiwi jodi atkasa train rok phai thangkha hwnkhe chini bagwi belai hamya wngnai. Aboni bagwi kisa ma sao hwnkhe chwng sudu chini Chan Kumar para simi problem ya, oro pura joto Kathalbari BC o tongnai rok bo joto problem wng tongo, tamo hwnkhe mui kwthwng phaisa naina bagwi phano borok bo yang no ma thang paio, bol kongsa lana bagwi bo borok yang se thang paio, hwnkhe patta jaga hindi joto jaga eko ban rok se tongbaio, yang patta jaga hinkhe se yang joto hinkhe bagan khainani bo khai maya, manwi twlang maya, aboni bagwi gari se pass wngya hinkhe bahai khe twlangnai. Eko tabuk nok manwi tongo, tinta, tin jona manmani lama hamyani bagwi gari habya, mal twlang maya. Abo chwng BDO na thangkha, BDO thangwi kagoj tubui phaikha, hinkhe tabuk SDM o rijak, borok tabuk tam sano chwng kunu tak phano khobor maya kho. Hinkhe nongni sanmung hinkhe o rail ni track o bridge khai rikha hinkhe? Chwng naio, o man, oko bridge, over bridge phano chwngno khai rinani wngthung hinwi. Amtwi ni haste haphangno kok kwchar hai de? Chini haste haphangno ang kok kwchar ta abo hinwi.